Kumpipate Nihna bung 6. Heitang muhnawnna. Huan zawlneite tapaten Elisa kiangah, En in, hiai mun na kianga ka tenna uh kou adingin a kochik lua hi. Kon ngen uh, Jordan lui ah ka hoh suk ding ua, huaiah sing ka va la chiat ding ua, ka tenna ding uh huaiah ka va lam ding uh aw, a chi uhi. Aman a dawnga, Kuan ve ua, a chi hi. Mi khatin, Na sikhate kiangah hoh samin, a chi hi. Aman, Hoh sam leng a kei dia, chiin a dawng hi. Huchiin a kiang uah a hoh sam ta hi. Jordan lui a tun un sing a phuk uhi. Mi khatin a phuk san laiin a heitang tuiah a kia hi. Aman, Maizen pu, mi a kikhel eive, chiin a kikou hi. Pathian mipa in, Koi laka ahia a kiak? a chi hi. Aman a kiakna mun a ensak hi. Huchiin singhiang khat a sat a, huaiah a pailut a, sik a hong kilam hi. Aman, Tawm aw le, a chi a, huchiin a suak a, a tawm ta hi. Syria sepaihte zoh ahi uh. Syria kumpipan Israelte a hong dou in, huai mun ah giahphual ka sat ding, chiin a sikhate thu a kum hi. Pathian mipan Israel kumpipa kiangah, Huchibang mun a hoh lou dingin pilvangin, huaiah Syriate a hong suk ding uh, chiin mi a sawl hi. Israel kumpipan Pathian mipan a na hilhna mun mi a va en khesak zel hi. Huaiah khatvei nihvei phet louin a na kihumbit zel hi. Huchiin huai thu ah Syria kumpipa lungtang a mangbang gawp hi. A sikhate a sama, a kiang uah, I lak ua mi a kua pen ahia Israel kumpipa lama pang non hilh kei ding ua hia? a chi hi. A sikhate laka mi khatin, Kuamah pang kei ve ung e, kumpipa ka toupa aw, Israel gama om zawlnei Elisa in na dantan sunggil a na gente Israel kumpipa a na hilh zel ahi zaw hi, a chi hi. Aman, Koia om ahia? Va sim zon un, ka va mansak ding, a chi hi. Ngaiin, Dothan ah a om, chiin a hilh uhi. Huchiin sakolte, kangtalaite leh sepaih tampite huaiah a sawla, zanin a va hoh ua, khua a um kimvel uhi. Pathian mipa sikha zingkhangin a thou a, a va pawt khiak leh ngaiin, sepaihten sakol leh kangtalaite toh khua a na um suak ta uh. Sikha in a kiangah, Maizen pu aw, bang i chi ta dia le? a chi hi. Aman, Lau ken, amau lama pangte sangin ei lama pangte a tamzaw hi, a chi hi. Huchiin Elisa a thuma, Toupa a muh theihna dingin a mit a vaksak in, a chi hi. Toupan huai tangval mit a vaksaka, huchiin a mu sam ta a, ngaiin, Elisa kimvel a mualte mei kangtalai leh sakol in a dim vek ta hi. Amah lama hong paisuk uleh, Toupa kiangah Elisa a thuma, Hiai mite mit tawsak in, a chi hi. Huchiin Elisa thu bangin a mit uh a tawsak ta hi. Elisa in a kiang uah, Hiai lampi ahi kei, hiai leng khua ahi sam kei, kei hon zui un, na mi zonpa uh kiangah ka hon pi ding, a chi hi. Huchiin Samaria ah a pi ta hi. Samaria khosung a tun un hichi ahong hi a, Elisa in, Toupa, hiaite a muh theihna ding un a mit uh vaksak in, a chi hi. Huchiin Toupan a mit uh a vaksaka, a mu ta ua, ngai un, Samaria khosungah a na om ta uhi. Israel kumpipan amaute a muhin Elisa kiangah, Ka pa aw, ka that diam, ka that diam? a chi hi. Aman a dawnga, That ken, na namsau leh na thalpeu in na salmatte na that dia hia? Tanghou leh tui ama uah lui inla, ne in dawn uhen, a pu uh kiangah paikik nawn uhen, a chi hi. Huchiin nek ding thupi mahmah a bawlsaka, a nek ua, a dawn khit un a paisak vek ua, a pu uh kiang lamah a pai nawn uh. Huchiin Syria pawlte Israel gamah a hong nawn ta kei uhi. Syria khua um bichilhna. Huai nungin hichi ahong hi a, Syria kumpipa Benhadad in a sepaih tengteng a kaikhawm a, Samaria khua a va um hi. Samaria ah kial a nasa mahmah a, ngaiin, sabiltung lutang dangka 80 a a khot uh leh begap kap mun li a khen mun dangka 5 a lei ahih tan hial un khua a um bikbek hi. Israel kumpipa kulh dawn a a pai laiin numei khatin, Aw kumpipa, ka toupa, hon huh in, chiin a na sam hi. Aman, Toupan hon panpih ngal kei leh ken koi a panin ahia ka hon panpih ding? Buhphual ahihkeileh grep sukna khuk a panin maw? Kumpipan a kiangah, Bang na chi a ahia oi? a chi nawn hi. Aman a dawng a, Hiai numei in ka kiangah, Tuniin na tapa i nek dingin hon thoh ve, zingchiangin ka tapa i ne na kei dia, a chi hi. Huchiin ka tapa ka huan ua ka ne uh. A zingin ken a kiangah, Na tapa i nek dingin hon thoh samin, ka chi hi. Aman a tapa a selgu maimah hi, a chi hi. Kumpipan numei thugen a zakin hichi ahong hi a, a puan a bot kek a, kulh dawn a a pai lai ahi a, mipiten a et uleh ngaiin, a sa tungah sai puan ana silh nilouh hi. Huchiin aman, Tuniin Saphat tapa Elisa in a lutang a puak lai peuhmah leh Pathianin a lohlohin hon loh mai hen, huai sangin leng thupi zawin, a chi hi. Elisa a in ah a tu a, upate leng a kiangah a tu sam uh. Kumpipan a kiangah mi khat a sawl a, himahleh a mi sawl a kiang a tun main a upate kiangah, Hiai tualthatpa tapa in ka lu la dingin mi a hon sawl chih na thei uhia? Pau kei dih ua, a mi sawl a hong tun chiangin kong na khak unla, kongkhak in na dal bikbek un, a nungah a pu kalsuan ging a kiza kei maw? a chi hi. Huchiin amau a houpih san laiin ngaiin, a mi sawl a hong tung suk hi. Ngaiin, kumpipan, Hiai thil hoihlou Toupa hon sawl ahi, bang dingin Toupa ka hu ngaih lailai dia, a chi, ka hu ngaih lailai dia chi ahi, a chi hi.